Иисус тердинзе эстензэ кемгавтово тонавтницянзо, макссь тенст вий ды азорксчи ломатнестэ идемевсень пансеме ды эрьва кодамо ормань менстямо. Сон кучинзе сынст ёвтнеме Пазонь инязорксчиденть ды сэредицятнень шумбралгавтомо, ды мерсь тенст: Илядо сае ки лангов мезеяк, кеднежеяк, кансткак, кшияк, ярмакткак, оршамонь полавксткак. Кодамо кудос соватадо, тосо эрядо се шкас, зярс а тутадо те ошстонть. Косо тынк парсте а вастадызь, те ошстонть лиседе ды чукадинк пильгестэнк мик пулентькак. Кадык те ули сынст чумост невтемакс. Ды тонавтницятне тусть яксеме велестэ велес, эрьва кува кенярксов кулянь ёвтнезь ды сэредицянь шумбралгавтнезь. Весе неть Иисусонь тевтнеде кулятне пачкодсть Иродонь Галилеянь тетрархонть пилес. Сон абунгадсь. Веенст кортасть, келя те Иоанн вельмесь, кулозьстэ. Омбонст Илия валгсь менельстэ, колмонст вельмесь кезэрень панзмарицятнень вейкесь. Ирод арсесь: Мон монсь керявтыя Иоаннонь прянзо. Кие эно те ломанесь, конадонть монень ёвтнить истят ёвтнемат? Ды секскак сон пек неиксэлизе Иисусонь. Апостолтнэ велявтсть Иисуснэнь ды ёвтнесть тензэ весемеде, мезе сынь тейнесть. Сестэ Иисус саинзе сынст эсензэ марто, ды сынь тусть Бетсаида ошонть эйстэ аволь васов, сэтьме таркав. Ламо ломанть марясть Иисусонь туемадонть ды сыргасть сонзэ мельга. Иисус седейшкава вастынзе сынст, кортнесь мартост Пазонь Инязорксчиде ды шумбралгавтынзе сетнень, конат вешсть шумбрачи. Чись ульнесь валгома лангсо. Кемгавтово тонавтницятне мольсть Иисусонь малас ды мерсть: Мерть ломатненень, кадык сынь туить перька велень кудотнева ярсамопелень ды удома таркань вешнеме. Эдь минь тесэ чаво таркасо. Иисус кармавтсь тенст: Тынь тынсь максодо тенст ярсамопель. Тонавтницянзо тень каршо мерсть: Минек ансяк вете кшинек ды кавто калонок. Паряк миненек молемс ды рамамс весе неть ломантнень туртов ярсамопель. Цёра ломантнеде тосо ульнесть ветешка тёжа. Иисус мерсь тонавтницянстэнь: Ойсевтинк куронь-куронь, ведьгеменень-ведьгеменень. Тонавтницятне истя тейстькак, ды весень ойсевтизь. Сестэ Иисус саинзе вете кшитнень ды кавто калтнэнь, варштась менельс, ёвтась сюкпря Пазонтень, синтринзе ды макснинзе тонавтницянстэнь явшемс ломантнень ланга. Весе ярсасть ды пешкедсть. Кадовозь сускомотнеде тонавтницянзо пурнасть кемгавтово куйметь. Весть, зярдо Иисус ознось сэтьме таркасо, ды мартонзо ульнесть ансяк тонавтницянзо, сон кевкстинзе сынст: Киекс ловить монь эйсэ ломантне? Сынь мерсть каршонзо: Веенст ловить тонь нававтыця Иоаннокс, омбоцт Илиякс, лият кортыть, вельмесь кезэрень пазмарицятнестэ вейкесь. Иисус одов кевкстинзе сынст: Вана тынь, киекс монь ловсамизь? Петра мерсь каршонзо: Тон Христосат, Пазонь кучовт идицят. Сестэ Иисус пек кармавтсь тенст киненьгак теде а ёвтнемс. Ды поладсь: Ломатнень цёрантень ламо сави пиштемс. Прявтнэ, попонь покштнэ, койс тонавтыцятне велявтыть эйстэнзэ. Сон карми улеме маштозь. Ансяк мейле, колмоце чистэ, сон кулозьстэ вельми. Мейле Иисус мерсь весенень: Кинь ули мелезэ молемс Монь мельга, се стувтозо эсь прянзо, саезэ эсь крёстонзо ды молезэ мельган. Кинь ули мелезэ эсь эрямонзо ванстомс, се ёмавтсы сонзэ. Кие же ёмавтсы эсь эрямонзо Монь кисэ, се вансты сонзэ. Кодамо лезэ ули ломанентень, бути сон сайсы эстензэ весе мастор лангонть, ды бути теке марто теи эстензэ кулома или мик оймень ёмамо? Бути кияк визделгады монь эйстэ ды монь валтнэде, сень эйстэ визделгады ломатнень цёраськак, зярдо сон сы эсь инексчинь сияждомасо, эсь тетянзо ды иневанькс ангелтнэнь иневалдосо. Видечи ёвтан тенк, конат-конат тесэ аштицятнень эйстэ а кулыть, кода несызь Пазонь инязорксчинь самонть. Кавксошка чинь ютазь, теде мейле, кода Иисус ёвтась теде, Сон саинзе мартонзо Петрань, Иоаннонь ды Яковонь ды кузсь мартост пандо пряс озномо. Ознома шкастонть Иисусонь чама чачозо лиякстомсь, оршамопелензэ теевсть цивтёрдыця ашокс. Апак учо сонзэ ваксс лиссть кавто ломанть, Моисей ды Илия, ды кармасть кортнеме Иисус марто. Сынст перькаяк ульнесь иневалдонь сияждомась. Сынь кортнесть Иисусонь эрямонь прядовомадонть, конась топавтови Ерусалимсэ. Се шкане Петра ды сонзэ ялгатне кеместэ матедевсть. Зярдо сыргозсть, сынь неизь Иисусонь иневалдонь сияждомасо ды сонзэ марто аштиця кавто цёратнень. Зярдо цёратне туиксэльть Иисусонь эйстэ, Петра мерсь: Тонавтыця, кода паро миненек тесэ улемс! Эрьга тейтяно колмо кудынеть, вейкенть тонеть, вейкенть Моисейнень, вейкенть Илиянень. Те шкастонть Петра сонськак эзь сода, мезде кортась. Петрань эзь прядово кортамозо, кода сась пель, ды вельтинзе сынст. Тонавтницятне пек тандадсть, зярдо кекшевсть пеленть эйсэ. Пелень потсто каятотсь вайгель. Те монь вечкевикс цёрам, кунсолодо сонзэ. Зярдо вайгелесь чатьмонезевсь, тонавтницятне неизь Иисусонь таго ськамонзо. Сень, мезе несть тонавтницятне, сынь се шкастонть киненьгак эзизь ёвтне ды кирдсть эсест потсо. Омбоце чистэнть, зярдо сынь валгсть пандо прясто, Иисусонь вастызь ламо ломанть. Апак учо, кие-бути ломантнень ютксто серьгедсь: Тонавтыця, энялдан икелеть, лездак монь цёрынем туртов. Сон монь вейкине, эйдем. Сонзэ лангс сеедьстэ кайсеви апаро оймеялтось. Цёрынесь апак учо пижакали. Оймеялтось рести эйсэнзэ мода лангс. Эйдесь пани човт, ды оймеялтось сонзэ кадсы, ансяк сестэ, зярдо овсе машты эйденть виезэ. Мон энялдынь тонь тонавтницят икеле панемс те оймеялтонть, сынест жо сон эзь паневе. Иисус мерсь каршонзо: Вай, неень пингень а кемиця ды колазь ломанть! Зярс Монень эряви улемс тынк марто ды кирдемс коронк. Ветик тей цёрынькат. Мик зярдо молиль цёрынесь Иисусонь малас, идемевсесь рестедизе сонзэ. Цёрынесь прась мода лангс ды поворявозь кеверезевсь. Иисус кардызе аванькс оймеялтонть, шумбралгавтызе цёрыньканть ды максызе мекев тетянстэнь. Весе ломантне абунгадозельть Пазонь истямо вийденть ды инексчиденть. Зярдо весе ломантне дивсесть Иисусонь тевтненень, Сон мерсь Эсензэ тонавтницянзо туртов: Кунсолодо Монь ды мельсэнк кирдинк сень, мезе Мон тенк ёвтан. Ломантнень цёрась ули максозь миезь ломантнень кедь алов. Ансяк сынь эзизь чарькоде Иисусонь валтнэнь смустест. Сон кекшезель эйстэст, ды секскак сынь сонзэ кортамонзо эзизь чарькоде, ды кевкстемс сонзэ сынь пельсть. Тонавтницятнень ютксо лиссь пелькстамо. Кие сынст ютксо весемеде покшось? Сынст седей мельтнень чарькодезь, Иисус сайсь эйкакш, аравтызе сонзэ эсензэ ваксс ды кортась тенст: Кие сайсы эстензэ монь лемем кисэ те эйкакшонть, се монь сайсамам. Кие монь сайсамам, се кучицямгак сайсы. Кие весемеде вишкине тынк ютксо, се алкуксокс весемеде покш. Сестэ Иоанн мерсь Иисуснэнь: Тонавтыця, минь неинек ломань, кона тонь лемсэ идемевсть панси. Минь кардынек сонзэ, мекс сон минек марто а яки? Иисус мерсь каршонзо: Илинк карда сонзэ, кие аволь тынк каршо, се тынк кисэ. Зярдо малавгадсь Иисусонь менель лангов кепедевема шкась, сон апак кавтолдо сайсь мель молемс Ерусалимев. Эсензэ эйстэ седе икеле Иисус кучсь ёвтыцят, конат мольсть Самариянь вейке велес, анокстамо весементь, мезе эрявсь сонзэ самонть туртов. Ансяк велень эрицятне Иисусонь эзизь совавто тозо секс, мекс мольсь сон Ерусалимев. Тень неезь, сонзэ тонавтницятне, Яков ды Иоанн, кевкстсть: Азоро, бути ули мелеть, минь мертяно, валгозо менельстэ толось, ды кадык весе маштсынзе, кода тейсь Илия. Иисус велявтсь сынст ёнов, лоткавтынзе ды мерсь: Тынь а содатадо, кодамо оймеялтонь тынь. Эдь ломантнень цёрась сась, ломантнень оймест идеме, аволь ёмавтомо. Ды сестэ сынь тусть лия велев. Молемстэ сынь вастсть ломань, кона мерсь Иисуснэнь: Азоро, мон туян тонь мельга, ков тон илязат моле. Иисус каршонзо мерсь: Ривезтнень ды менель нармутнень улить пизэст, ломантнень цёранть жо арась тарказо, козонь чиремтевлизе прянзо. Лия ломанентень Иисус мерсь: Мольть монь марто. Тонась мерсь: Азоро, нолдамак монь васняяк кудов тетянь калмамо. Иисус каршонзо мерсь: Кадык кулозтне эсь кулозест сынсь калмасызь. Тон жо мольть ды ёвтнек кенярксов кулянть Пазонь инязорксчиденть. Таго вейке ломань мерсь Иисуснэнь: Мон молян тонь марто, Азоро. Ансяк мерть монень васняяк молемс кудов ды ёвтамс туемань вал малавиксэнь туртов. Иисус мерсь каршонзо: Кона путызе кедензэ сока лангс ды ялатеке ванкшны удалов, се а маштови Пазонь инязорксчинть туртов.